Phuaing kaham, khakchangha chini takhuk media no, tini o chini rohimung bai nong ro phaiye chwngno phaiye press meet khenima ni keha sujuk chwng saiye nong phaimon baiye. Aini mung Binonto Reang, ang 49 Samunu YTF ni spokesperson. Aini yagra o tongo chini Manikpur sector ni Tipra Motha secretary, hinkhe debra o khebo ro Manikpur ni keha senior leaders, ukla o chini YTF ni takhuk rok tongo. Tini chwng ro Manikpur party office o Tipra Motha ni 49 Samunu constituency ni under o keha press meet ma khelaimo khe abo are khe se je thangnai ek dui din swkango Protibadi Kolom ni keha newspaper je keha news sapamo aro brao je suyakmo o chwng poriskar nugo je 5 tarik December BJP naki bo chini Bubagrani Rajbari no gherao kheye abono mane horop ye lanai man ba ye brao thang tong. Hinkhe tini chwng ma khelaimon karon khe abo je brao akhe kau twi samono je Bubagrani Rajbari no arkhe khenai akuinai hin samono chwng naislemung chwng saklai phiye chwng tre keha brao no challenge brao no churai rini wngo. Abo challenge khe jodi Tripura ni itihas o chini 186 king Bubagra Pradyut Bikram Manikya thang tongda o bini Rajbari no jodi se BJP phungthu, jekuno party phungthu, jodi se abono yak rini hai hinkhe Tripura ni chini Tiprasa rok, chini 20 chini indigenous borok rok chwng phuruk tongnaiya, chwng lama baikhlaiye national highways no pento block khe kaiye chwng bono tibro babe protirod kheye andolon kheye chwng bono ninda janaiye chwng bono ekdom kasoknaima kheye chwng saklaimung rio. Tre aboni logio koyekta kau ma saphinai, BJP mane dalal, BJP mane kauphi, BJP mane Bharatiya Janata Party. BJP je thanaio ro 49 Samunu ni under o Lobonchora ro jebabe brao nok rinai, khithai nok rinai, poi rinai, tau rinai, ok rinai hiye je mitha je brao joining lamono thangye aro MLA ni samo sa no phaidi hin hiye kauphi saye twinaiye brao je thangye sa aro thangmai amono nok de mainu, ok de mainu, chini to chajaya ba chujaya ba abono akhe de mainu hiye thangmano brao je BJP ni flag rom riye je brao no joining laiye, BJP ni tao Tipra Motha ni yak kaiye brao BJP o joining hapha mawa hin samo rok no pho chwng naislemung phnugo. BJP naidi somotolo khe bo Congress ebong CPIM bai brao paiglak brao no paharo khe bo brao Tiprasa chini Tipra Motha bai ro khe brao no suanai. Bono nischit je 2023 o BJP pura brao khomota ni barong ma thanai 2023 o je khe pho Tipra Motha jut sorkar wng phano Tipra Motha no sorkar ma phainai abo nischit. Hinkhe tre keha kau Tripura jebabe nini rape ebong molestation case barok tongo, khud montri nijer bini bwsala se bini obhijog ka tongo je bung Durga Puja rogo jebabe bwrwino romphrekmoni case o mayamo wng chwng khnamo, kintu abono twiwi tini kuno upojukto bichar ba sasti chwng nukya kho. Ang bai chwng bo hao tongye abo samchu je Mahatma Gandhi je somoyo 1947 o 15 August o bung independence chwngno ri khuinang pai phuo bung keha kok chwngno samo tongo. Bo ha jodi se actually freedom, jodi se sadinota ang phano mainai je somoi bo hani broi horni 1ta 2ta o phano bindas khe kuno wana chinta kroi khe chini bo sara Bharat o aram khe birai mani abo se bo sadinota chwng actually goi bimani sadinota maya hiye bung samo tongo. Ang bai ang ro tini te kauthai samchu je Mahatma Gandhi je bo kau sakhuinamo kintu abo sopno tini krung puron wngya kho, kmangmi puron wngya kho, kmangmi hinkhe jekuno somajo tongnai hinkhe krimung swkang nangrao, krimung no bo somajo kroi wngkha, brekhe kroi wngkha krimung, nijeni montri se swkang, je borok jonotani protinidhi, je borok ain minister, je borok sikha minister, je borok jekuno minister, buini bwsa mama baigna borok se jodi se bojakma kando khe tongye, upojukto sasti jodi se maya wngkhe, nwng dei ang dei public phano dini dini chungsa thango, dini dini encourage wngo je chwng pho chini nijeni khub short time nini fun ni bai, short time excitement ni bai chwng bodima kam rwo ninda wngye, bodima kam rwo chwng hasungye, bodima samung rwo chwng khemo nugo. Ang bai ang jo bo Tripura hani ebong sara Bharat ni joto nagorik, joto citizens no koimung, request khe bono, jekuno jagao bojakma manwi jodi se nuk tongkhe bini bai chwng lorai ma khenai. Tipra Motha mane andolon, Tipra Motha sara din no andolon khe thanai. 2023 o chwng Greater Tipraland mai pho, maya pho chini bo andolon jari no tongnai hiye ang tini bo press meet ni madhyome ma saphio. Tao aswk sano aini koyekta kok samoro pairiha, khakchangha, hambai. Tao chini bwskango koyekta kok nangkukma kok sa khnarnai 5 tarik December ni bisoino twiwi chini Manikpur sector ni secretary Shri Khogendra Tripura sir. Hambai tini media takhukrokno, tini social media, electronic media joto takhukrokno ani Tipra Motha party bwkhak hoite norokno hambai ma rio. Tamoni bagwi hinba o norokni madhyome chini Tripura hani Tiprasarokni biyalrokno norokni twino tini sara biswago prochar wng tongmani bagwi norokno paiphlaiya ani chubani chibai norokno hambai ma rio. Agami 5 tarikho Protibad Kolomo je ekta potrikago awai khlaijakmani ba prochar khaiwi swijakmani, bini se bishesh bhabe chwng bono ninda janago je Maharaj ni Rajbario je dhorna ba orogo borok ya khainai hingwi je obo khainai hingwi je samani ba abo prochar khaimani, obono twiwi ang sanani muchugo chini je Bharoter je Janata Party ebong chini Janajati Morcha, chini sir MDC borom gwnang Bidyut Debbarma Mohasoi je bumung rwmani Jota Muja Party, na sir thikno bumung rwkha, borok Jota Muja Party. Borok o jota mujano borok rangchakni mukut swnamwi tabuk bokhorogo rwgwi tini tisai tongkha. Je Maharaj ni Rajbari no borok je capture khaiwi borok je khainai samani, borokni himot tongkhai chwng Tipra Motha Party ebong YTF hoite sara Tripura rajyoni Tiprasa chwng bwrwirok hai khe rinai kangwi tonglak. Jodi thangwi borok yak rwkha hinkhe ang i chini press meet madhyome ang sanani naio, borok yak rwkhe chini Tripura rajyo ho jolenai. Sara chini Assam Agartala road hoite joto BJP ni MLA, MDC ni nogo chwngbo oborot khainani prostut toyar tongo. Haini bagwi jara chini Tipra Mothani warrior song, sara Tripura rajyoni chini jara Tipra Mothani warrior songnobo ang koinai ani bwkhak twiwi norok kirinani kok kwrwi. Chwng agami 5 tarikho toyar tongo, agami 5 tarikho chwng ready tongo. Borok jodi himot tongkhai chini Rajbari no borok thangwi yak rwgwi naitho. Karon twmani bagwi chini je Tripura rajyoni 184 jon raja, 186 jon ni last paithak raja, chini sara Tiprasani 19 dopha jatini kaisa itihasik, omo kuno chini Congress ni party office ya, o Rajbari kuno CPM ni party office ya, chini kuno Tipra Motha ni party office ya, omo kaisa chini itihasik, sei itihasik no borok akromon khainani tabuk chesta khai tongo. Se chesta ni challenge chwng Tipra Motha Party warriors rok chwng tini toyar tongnai. Aro sana muchugo Chini je Bharatiya Janata Party Tripura rajyogo 2018 ni swkang je protishruti, vision document hinkhe je jeta rwmani sara Tripura rajyoni borok sigo ebong sara Tripura rajyoni chini chwraini hoite bura porjonto joto sigo je borok vision document je rwmani, obo vision document ya, oboni bumung wngkha 20 ni document. Satro jubok hoite suru khaiwi, kormochari, bura hoite suru khaiwi, tini sadharon chini satro jubok rok porjonto borokni borok kuno rehai manya, borok jontrona rwi tongo, jontrona party. Khe chini naidi norok sara Tripura rajyo no biswabepi tabuk chini kaisa prochar wng tongkha sara Tripura rajyogo je nirjaton sontras je Bharatiya Janata Party 4 bosor, 4.5 bosorni bisingo je osanti sringkhola wng tongmani joto borok sigo, ebong norokni media bisingtwi madhyamwi bo aro ang sanani muchugo, karon chini bwrwi, jara chini bwrwi nari nirjaton gono gono chini thangnai 14 November chini khud samno 49 go Uttor Longtraio kaisa nirmom babe ekjon BJP ni kormi wngwi bo bono rape khaiwi, tini hotta khai, nirmom babe hotta khaikha. Omotwi hai khe buri buri sudu subu thakya chini bibinno jagago protidin chwng YouTube khulukhe mango, Facebook khulukhe mango, joto jara ero chini press meet no naitongnai takhukrok norok bo joto sigo. Ei karone chwng bini ekdom tibro babe chwng ei Bharoter BJP party no chwng ninda janogo, borokno agami dino 2023 o ei Tripura rajyoni borokno ei sorkarni irgo ukhat khaiwi chwngni ei je Tipra Motha sorkarno chwng tonai, bini bagwi chwng wanana kwrwi, borok chwngno je osanti srishti khaikha desego, rajyogo, satro jubok hoite borok bibinno vision document rwgwi rega sromik rokno mitha protishruti 340 taka rwnai hin saka, nogo gore gore chakri rwnai hin saka, borokni tabuk bukhuk bai sajaknai basa kwrwi, borokni doro thangwi bukhuk bai sajaknai jaga kwrwini bagwi tini omo hai kormosuchi yagonai tongo borok, omo hai sontras toyar khai tongo, borokni hago yakung tolago borokni ha kwrwi kha. Ei karone borok omotwi protek borokni irgo jontrona phnang tongo. Haini bagwi chwng oikkoboddho babe tini sara Tripura rajyoni Tiprasa ki Pahari ki Bangali chwng ekmot wngwi oboni birudde, onnai birudde chwng lorai khaina nangnai. Chini gonotontro mul odhikarno punno uddhar khainani bagwi joto chwng ekomot wngwi chwng agami 2023 o jate bipul vote joy khaiwi ei Tripura rajyoni BJP no chwng ukhat khainani chesta ma khainai. Obono sagwi ang press meet madhyome o kokno ang joto takhuk songni doro ang kwchargo, o kok thaisa thainwi sagwino irono ani kok irono pairwkha, jotono hambai.